تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي، تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي. الله وبركاته. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. Maajâ bângatowa bhuju' kaulâ bân sampèyan ajhâjhuluk macan pajhât la jhâghâan molaè lambâ'. Mandhâr moghâ poto-potona pagghuna dhâddhi pendekar-pendekar Islam. Makana torè jhâ' la karo akobâi bhuju'un, panaghenna lakon. Bhuju' èambuwâghi, bhuju'un la matè lambâ' ro. "ليس الفتى من يقول كان أبي." Bukan lalaki jantan sajati mon karo ngambuwâghi maajâna. Tetapi, "ولكن الفتى من يقول ها أنا ذا." Orèng sè lakar lakè ongghu, tunjukkan siapa dirimu yang sebenarnya. Makè na' poton bhuju' mon jhâ' ngolèng. La dhuli nyarè kobhurân marè. اللهم صل على محمد. Mara, lè tao malo lèghâl lè ta' karo ngako malolo jhâ' na' poton bhuju'. Abâ bhuju' panèka bukan gelar pamberian manossa. Bhuju' panèka bânnè sakèng ollèna rekayasa. Orang-orang sè atitel, sè apendidikan, sè apangkat bhuju' betul-betul aropa'aghi pangkat dâri Ghustè Allah karena ketekunan mereka untuk selalu munajat nyambhungngaghi abâ' ka Allah bân ka Ghustè Kanjeng Rasul. Mon ta' kèng ghânteng urusanna bân Allah bân Rasulullah, ta' kèra ajhâjhuluk bhuju', tè. Ngèdhing. Arè la ngakana orèng malanga' rèya. اللهم صل على محمد. Mara. Èterrossaghina. Èterrossaghina. اللهم صل على محمد. Bhuju' rè molaè lambâ', ya Allah. Molaè ghi' bâri' sampè' sobbhu pagghun ju'-toju'. Napa lakona adzikir ka Allah, munajat ka Allah, nangès molar ka Allah. Sè èpèkkèr bânnè abâ'na dhibi', tapè poto-potona sè semakin semma' ka kiamat, sè semakin semma' bân karosakan, tadâ' polè sè jhungjhung astana bhuju', niyat dâ' polè. Kalowarga bân na' poto mandhâr èparèngana dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Amin ya rabbal alamin. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ya Allah, kalowarga bân poto mandhâr dhâddhiyâ poto yang pantas untuk dibanggakan. Torè ghulâ bân sampèyan berjuang, usaha, dâ' remma sè dhâddhi poto sè èkabhunga bân bângatowa bân maajâna bâng-sèbâng. Alhamdulillah. Ya Allah, ghi' lèng-katolèngan, bhâi. Arèya pangajiyân la segghut, ghi' nga' rèya kabâdâ'ân. La ta' nèng di potongan jiyâ la. اللهم صل على محمد. Dâ' remma carana abâ' kaangghuy mabhunga bângatowa, kaangghuy mabhunga ghuru-ghuru kita. Ponapa polè ghulâ bân sampèyan mabhunga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada jalan terbaik kecuali, ayo, samporna'aghin ngèrèng lalampana ghulâ bân sampèyan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâlem peristiwa Isra bân Mi'raj, Kanjeng Nabi sangat bangga bân bhunga karena ollè kado istimewa dâri Ghustè Allah. Acabis ka Allah, dapat hadiah dari Allah, dapat kado istimewa dari Allah untuk keselamatan Muhammad dan umatnya dunia akhirat. Alhamdulillah. Napa rèng-parèng Allah? Parènta solat fardhu sè lèma' bâkto. Ya Allah, asalla 50, tarètan. Tapè demi kamoljâ'ânna ommat, demi kasalameddhân ommat, tako' ommat ta' mampu alaksana'aghin, èjâ-kajâ bân Kanjeng Nabi, maèlang todus, maèlang malo, car-kancèr Kanjeng Nabi, mènta dispensasi, mènta keringanan, mènta pangorangan ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. وفي رواية, èkorangè lèma', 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 lèma'. Coba bitong. Dâri 50 sampè' karè lèma', berarti pulang pergi Kanjeng Nabi acabis demi ghulâ bân sampèyan sangang kalè, tarètan. Maèlang todus, maèlang malo, tako' ommatta ta' mampu. Anapa? Ada saran dari Nabi Allah Musa alaihissalam. "Muhammad, 50 ta' kèra mampu ommatta sampèyan, Muhammad. Ghulâ sudah mencoba dan menjajalnya. Kaum Bani Israil, aghur-jâlughur rajâ lar-kellar, jhângolèngan ka lengngerra, Muhammad, mon urusan solat. Ommatta sampèyan bu'-lebbu'. Ommatta sampèyan cek-bârucek." Ya adâ'ân. Adhu, sala kènè' mellèr masakat. Mon kadhung molat panyakèddhâ samalem ajâmma tatangghâ pètto' èlobâr. Rèng dimma? Iyâ, mon bânnè rèng Robatal, rèng dimma polè? Potongan jiyâ la ta' ngennèng ella. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Makana Ghustè Kanjeng Nabi dalam setiap bâktona, molaè ghi' masa hayat sampè' ka ghubhârrâ, sampè' di hari kabangkitan nanti, sampè' neng ghu'-lagghu' sabellum ghulâ bân sampèyan maso' ka sowarghâ. Kanjeng Nabi kè' sossana sè èpèkkèr laèn, "Ummati, ummati, ummati," dâ' polè, tarètan. Ketika Kanjeng Nabi para' sèdhâ, subhanallah. Kanjeng Nabi cè' sossana sampè' Malaèkat Jibril mator, "Ya Rasul, ponapa ajunan kèng ta' senneng èbhâkta aghubhâr ka ajunan Allah?" "Bhunten, Jibril, dhân kaulâ senneng, bahkan dhân kaulâ kabhuru sè tapanggiyâ bân Ghustè Pangèran. Tapè èabâssaghi ajunan mè' sossa, sè èkasossa ghulâ ommat, Jibril. Bâ' dâ' remma nasibbhâ ommat ghulâ, tako' ta' salamet, Jibril, mon èdina'aghi dhân kaulâ." Terros napa kasokanna Muhammad? Nyo'on dispensasi ka Allah, nyo'ona jaminan ka Ghustè Allah untuk ommat dhân kaulâ, Jibril. Alhamdulillah. Akhèr Malaèkat Jibril mator ka Allah, "Ya Allah, sè èkaremtek Muhammad bânnè abâ'na dhibi', ya Allah." Dâ' remma, Jibril? Kèr-pèkkèran ommat tako' ta' salamet, bi-lebbi rèng Robatal pola ler-meller. Iyâ dâ' iyâ bhâi, Jibril. Kabâlâ, yâ, ka Muhammad. Untuk ommat Muhammad saya beri jaminan ma'lè jembhâr atèna Muhammad. Kabâlâ salam bi' engko'. Akhèrra padâpa' bân Malaèkat Jibril ka Kanjeng Nabi Muhammad. "Ya Muhammad, Rabbuka yuqri'ukas salam wa yaqulu lak." Ghustè Pangèran akèrèm salam ka sampèyan, Muhammad, dhâbuna sapanèka, "Man mata min ummatik bisanatin qabla mautih, man taba min ummatik bisanatin qabla mautih, qubilat taubatuh." Kabâlâ ka Muhammad, sapa bhâi ommat Muhammad mau ambung celleng-cellengan bân buri' bâjâna sakalè, atompo'an dhusana sampè' dukduk langngè', kor ghi' endâ' atobhât 1 taon sebelum meninggal, maka kuterima taubatnya. Dhing lè padâpa' ka Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi awèng, "Ta' bisa, Jibril." "Mè' ta' bisa, Muhammad?" "Abit! Makè tarèma tobhât sè matèya ghi' sataon, abâ' ghi' atompo' polè dhusana. Palang ommat ghulâ, Jibril, palang, palang." Terros dâ' remma, "Saya tolak." Tegas Kanjeng Nabi nolak jaminan dâri Ghustè Allah. Anapa? Karena masih ada kemungkinan umatnya melakukan dosa sebelum mati. Akhèrra Malaèkat Jibril kembali. Demi cintanya ka Kanjeng Nabi Muhammad, demi èstona ka Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi sè èpèkkèr dâ' polè laèn ommaddhâ, Jibril pun demikian. Subhanallah. Mator Malaèkat Jibril ka Allah, "Ya Allah, nyo'ona sapora, jaminan pertama ditolak, ya Allah." "Arapa ko'?" "Abit." "Iyâ dâ' iyâ bhâi." "Èobâ, obâ, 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 Jibril." "Èobâ bârâmpa?" "Sabulân." "Kabâlâ ka Muhammad." Èkabâlâ ka Kanjeng Nabi. Èobâ Kanjeng Nabi. "Èobâ bârâmpa, Jibril?" "Man taba min ummatika bi syahrin qabla mautih, qubilat taubatuh." Kor ghi' endâ' atobhât sabulân sabellun matèna ommaddhâ panjhennengngan. Saka'imma'a saos, mau berdosa seperti apapun, Allah masih siap untuk menerima taubatnya. "Ta' bisa, Jibril. Asy-syahru li ummati katsir." Sabulân ka ommat ghulâ abit. Pola ta' tao sampèyan, Jibril, ommat ghulâ ler-meller. Mon kadhung molat panyakèddhâ, mangkè sanyo 10 samalem lobâr. Rèng dimma, Ji? Robatal, rèng dimma polè? Makè ngalèng ako ta' parcajâ, mowa jiyâ la laèn. Jhâ' la tao, jhâ' tabuna tatangghâ ghi' lè-colè' bhâi. Jhâ' la tao, jhâ' binèna orèng ghi' lèk-lèk. Mon bânnè rèng Robatal, rèng dimma? Aro binè'en ro polè, ler-meller. Salakè' bher-bher soro alako ka Sorbhâjâ. Abâ'na è budi pas ngalèlèng ngalasèr nyarè tompangan. Poko'na la meller ongghu. Ambu dhuli atobhât pong-pong satèya bulân Rejjeb. Alhamdulillah. Èterrossaghina tarètan. Bhunten ghulâ bânnè ollèna ngarang, bhunten ollèna ngajhi panèka. Jur-jujur saos ghulâ mator, makana ghulâ bân sampèyan pacè' bangghâna andi' Nabi Muhammad, èdhâddhiyâghi ommaddhâ Nabi Muhammad, Nabi yang penuh perhatian, yang sangat cinta dan sayang ka ommaddhâ, betul-betul sangat maksimal Kanjeng Nabi ajuwângngaghi ommat kaangghuy salamet dhunnya akhèrat. Alhamdulillah. Saamponna sabulân ètola', Malaèkat Jibril mator polè ka Allah, "Ya Allah, saporana Ghustè. Jaminan kedua juga ditolak oleh Muhammad." Arapa ko' pagghun alasna dâ' polè Muhammad? Abit. Iyâ la obâ marè Jibril, "Demi Muhammad kekasihku. Obâ samènggu Jibril. Man taba min ummatika bi jum'atin qabla mautih, qubilat taubatuh." Kabâlâ ka Muhammad. Sapa'a bhâi ommat Muhammad kor ghi' endâ' atobhât ka engko'. Sajum'at samènggu sabellun dia meninggal, qubilat taubatuh, diterima taubatnya. Korang aghâghâ, tapè sè la nadâpa' ka Kanjeng Nabi, samènggu Jibril, "Èngghi Muhammad, ora iso. Ghulâ ghi' ta' jembhâr, Jibril. La arda wa wahidun min ummati finnar." Ghulâ tidak akan pernah rela, Jibril. Ta' ridha makè dâ' remma sèttongnga ommat ghulâ mon ghi' maso' ka naraka, ghulâ ta' ridha. Nèka Nabbhina ghulâ bân sampèyan. Makana ambu la jhâ' ngèl-macengngèl bhâi dhâddhi orèng. Bânnè kèng ta' èkaèmanè bân Kanjeng Nabi. "Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba." Kabbhi tang ommat, calon-calon sè dhâddhi ahli sowarghâ kabbhi, kecuali sè cengkal katthok, sè pengko. Ji, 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 sapengko, ji. Makè ghir-ghighirin ghi' aghellâ', ngalèmès. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah, mon pas bânnè Kanjeng Nabi, malarat ma' sè ètekkana sanèka bi' Allah. Betul-betul Nabi kita Habibullah, Nabi yang dicinta, disayang, bahkan dimanja oleh Allah. Mè' ta' èmanja dâ' remma pajhât la jhânjhina Allah. "Wa la saufa yu'tika rabbuka fatarda." Apapun sè èpènta bâ' Muhammad, pagghun èbâghi, èbâghi, èparèngaghi bi' Allah. Fatarda, sampè' bâ'en ridho, sampè' bâ'en puas, sampè' bâ'en senneng jembhâr. Mon bâ'en ghi' ta' sennengnga, Allah akan selalu siap memberikannya. Alhamdulillah. Makana pas kalowar sasombhâr, "Idzan la arda wa wahidun min ummati finnar." Iyâ, mon dâ' iyâ jaminan bi' Allah, engko' tidak akan pernah rela satu pun tang ommat mon ghi' ka naraka. Buh, hebat. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghina. Iyâ, mara kèdingngaghi kor pabhendher. Dâgghi' molè dhi pangajiân pas èlang dâ' apa? Oh, lebbhâng kaangghu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah, abâli polè Jibril acabis ka Ghustè Allah, "Saporana, Ghustè. Jaminan 1 minggu juga ditolak oleh Muhammad." Dâ' remma can Jibril, "Abit, abit. Meller ommaddhâ Muhammad makè bu'-lembu' nè'-kènè'. Bellu' lècèn, ya Allah." Adhu, sap-nyapsap so' nyalosso'. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhèrra èobâ bi' Allah, "Yâ la dâ' iyâ, hoy Jibril. Kabâlâ ka Muhammad, salam bi' engko'. Man taba min ummati bi yaumin qabla mautih, qubilat taubatuh." Sapa'a bhâi ommat Muhammad kor ghi' endâ' atobhât. "Man taba min ummatik bi yaumin qabla mautih, qubilat taubatuh." Sapa'a bhâi ommat Muhammad kor ghi' endâ' atobhât ka Allah saarè sabellun matèna, ghi' ètarèma tobhât bi' Allah. Alhamdulillah. Èpadâpa' ka Kanjeng Nabi, samangkèn èobâ, "Ya Rasul, saarè ca'èpon Allah. Pasèra'a saos ommaddhâ ajunan kor ghi' endâ' atobhât ka Allah 1 hari sebelum wafat, sebelum meninggal, Allah masih akan siap menerima taubatnya." Kanjeng Nabi pagghun awèng, "Oh, ta' bisa, Jibril, ta' bisa. Saarè ghi' bânnya' abi'na ommat ghulâ, Jibril. Abâ satengnga jhâm alè'-sellè', ngabi' tatangghâ 20. Ya Allah, koton lè duwâ' tatangghâna sè bâdhuk ngabi' mon 20. Arè mola kadhung molat panyakèddhâ, kè'-lakè'an, lo. Kadhâng mèkol landhu' dâri romana pas cekka' neng è ghârdhu, acaca bârâ' tèmor. Dhing la kadhung ta' nemmo tatangghâ sè kacaca'a, makè kèyaèna bân nyaèna ghu'-ghângghu' sakalè. Enjâ' meller ongghu, meller ongghu. Awèng Kanjeng Nabi ta' bisa. Ghulâ ghi' ta' narèma, ghulâ ghi' ta' renna, ghulâ ghi' ta' jembhâr makè molèya ka ajunan Allah, Jibril. Mon ommat tidak dapat jaminan yang betul-betul mabhunga ka dhân ghulâ. Akhèrra, mator polè Malaèkat Jibril ka Allah, "Ya Allah, jaminan saarè juga ditolak sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad." Saarè ghi' ètolak Jibril. Èngghi. La dâ' iyâ, bhâi. Ini adalah keputusan terakhir. Allah beri keputusan terakhir. "In kanat hadzihi katsirah." Kabâlâ ka Muhammad, mon arèya kabbhi alasanna Muhammad salalu abit, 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 abit. "Falau balaghat ruhuhul hulqum." Ommatta Muhammad sakemma'a bhâi. Sanajjân la errohna nyabâna dâpa' ka lak-kellakan. "Walam yumkinhul i'tidzar bilisanih." Dan sudah tidak mungkin berkata apapun dengan lisannya, la buwi. Saratta sèttong. "Wastaha minni wa nadima biqalbih." Kor endâ' todus sè tatemmo bâ'na engko'. Bân kasta telah melakukan banyak kesalahan. "Ghafartu lahu wa la ubali." Aku tetap siap memberikan pengampunan kepadanya, tidak peduli sebesar apapun dosanya. Alhamdulillah. La, mon nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, baru jaminan Jibril. Mon la nyabâ dâpa' ka ghârrungan, berarti tidak ada kesempatan umatku untuk berbuat satu dosa pun. Berarti tinggal pangampunan Allah. Mon sanèka ghulâ baru jembhâr, ngèrèng kaator. Ya Azrail, siap, Ar-Rafiqal A'la. Allahu Akbar, mangkat Kanjeng Nabi. Arapa? Tennang, jaminan la jelas dâri Allah. Tapè sènga' kèngaè can saghellâ'. "Illa man aba," yang tidak akan pernah mendapatkan apapun di Kanjeng Nabi. Mon ghulâ bân sampèyan pagghun pengko cengkal. Ngèdhing. Makana jhâ' ko-pengko dhâddhi orèng. Neng peristiwa Isra bân Mi'raj, Kanjeng Nabi cè' sossana. Anapa? Karena diberitahu oleh Allah, èbâlâi bi' Allah, "Paongghuwân bâ'na berjuang, Muhammad. Paongghuwân bâ'na ajuwangngaghi ommatta. Selamatkan ummatmu dunia akhirat." Sènga' paongghuwân, Muhammad. Anapa, ya Allah? Ommatta bâ'na lèng-mellèng. Ommatta bâ'na ler-meller. Mon ta' parcajâ, ya abâssaghi, Muhammad. Ditayangkan bi' Allah. Bâdâ orèng-orèng sè èsèksa bi' Allah. Èsèksa bân malaèkat, èbhujhek cèthagghâ kalabân bâto rajâ. Acerrèng Kanjeng Nabi. Bâtona bânnè ghung-tangghung rajâ'ân bân mosolla rè, tè. Rajâ'ân bân roma, rajâ'ân bân masjid, bâtona cèthagghâ nè'-kènè' nga' rèya. Sakalè hantam, langsung atalabuyân, tè. Marè panèka cèthak bungkol polè, bhujhek polè, bungkol polè, bhujhek polè. Saros-terrossa sapanèka. "Marra biqaumin turdahu ru'usuhum bis-sahr." Kanjeng Nabi atanya ka Malaèkat Jibril, "Jibril, man haula ya Jibril? Pasèra orèng-orèng ka'rowa mè' èsèksa cè' sarana, Jibril?" Malaèkat Jibril adhâbu, "Bânnè rèng laèn, ya Rasul, ommatta ajunan. Rèng ka'emma'an sè bânnya' rèng Robatal, ya Rasul." Ella coran, mon nyongngo' dimowana cora' rèya sè bânnya' è adâ'ân rèya coran. Calon-calon sè èbhujhek ka cèthagghâ. Napa salana ommat ghulâ nèka, Jibril, mè' sampè' èsèksa sapanèka? "Haula'il ladzina tatatsaqalu ru'usuhum 'anis shalah." Ka'dissa' ommatta ajunan sè meller-mellèng masakat, ya Rasul, berrâ' juwângan cèthagghâ, padâ bân èkalatengngèn bherrâs 2 ton. Mon èpanggil ibadah salat, la ngèdhing ka adzan, la jâgâ kèng rebbhu polè, la jâgâ kèng rebbhu polè. Marè rebbhu tello kalè, napa ngatèl-tèl awayan pas nyèddhâ polè. Burung sabhâjângnga. Rèng dimma, Ji? Iyâ, mon bânnè rèng Robatal, rèng dimma? Adhu, rèng Tamberru malarat. Allahumma shalli ala Muhammad. Lha nèka, nèka mellèr sampèyan. Nèka mellèr sampèyan, diakui atau tidak, sampèyan sè tao, tarètan. Sejauh mana semangat beribadah kita kepada Allah? Lebbi ibadah sholat. Nèka korbhina ibadah, nèka imam dari seluruh ibadah, nèka komandan dari seluruh ibadah. Kanjeng Nabi adhâbu, "Fa in shaluhat," mon beccè' bhâghus sholatta, mon ongghu-ongghu èghâtèyaghi, mon ongghu-ongghu paraddhu sholatta ka Allah, shaluha sa'iru amali, maka amal-amal yang lain akan juga bisa diterima oleh Allah. Tapè mon sholat la kadhung asal-salan, wa in fasadat, mon sholat la kadhung ta' paraddhu ka Allah, fasada sa'iru amali, abhâriyakan makè sè laèn molaè korbhina tadâ', tè. Ngèdhing. Makana mon ghulâ bân sampèyan mau berusaha kaangghuy mabhunga Ghustè Kanjeng Nabi, yang pertama harus kita tata dan kita bangun adalah semangat beribadah kepada Allah, lebbi urusan ibadah sholat fardu sè lèma' bâkto. Mara jhâ' la jhâ' ngarjhâin roma bhâi. Mara jhâ' ngarjhâin kalambhi bhâi, jhâ' ngarjhâin tabu', karjhâin atèna bân ibadana ka Ghustè Allah, pakaadâ' urusan roma motemmo budi. Odi' è alam dhunnya bânnè kennengnganna ghulâ bân sampèyan neng-sennengngan. Tempat kita bersukaria ghu'-lagghu' di akhirat, di sorga Allah. Alhamdulillah. Ad-dunya sijnul mu'min. Kehidupan dunia adalah penjara bagi orang beriman. Dinah odi' kop-cokop sederhana bhâi. Dâ' remma è penjara, kol la nemmo bujâ bân cabbhi. Apa polè ghi' nemmo tahu bân tempe, la cè' bhungana, ta' osa ko'-cakalan, tè, kol la bisa aderrep, dâ' iyâ. Arèya mon rèng Islam odi' è alam dhunnya. Makana ta' osa kènè' atè, tidak usah kecewa. Walaupun kita kalah ghântheng bân orèng-orèng kafir, kita kalah soghâ' bân mereka, kita kalah soghi bân mereka, kita andi' Allah wa Rasuluh, kita andi' iman, kita andi' Islam. Alhamdulillah. Tunggu tanggal mainnya, kitalah ghu'-lagghu' yang akan menjadi juara sejati è ajunan Allah. Alhamdulillah, perjalanan masih panjang. Jangan berkecil hati. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sènga', sènga', sènga' matoro'a. Tan-tarètan lakè' binè' kabbhi. Dâ' remma sè ta' nèngghâllaghina solat fardu sè lèma' bâkto. Dâ' remma sè ta' cècèrna solat. Insyaallah, tarètan, sebesar apapun dosa kita, kor solat masih terjaga dengan baik, kor solat masih bisa terjaga dengan baik, masih lebar pintu kita untuk menuju sorga. Alhamdulillah. Tapè sabhâligghâ, tarètan, pabânnya'è laènna kèng mon solat la kadhung tadâ', naudzubillah min dzalik. Wallahi sampèyan ètonoè naraka, tarètan. Paham ghi? Ngartè ghi? Ya Allah, bâtambâna sossa Kanjeng Nabi. Tapangghi bân orèng-orèng sè èsadhiyâi dhâ'ârân, bun bârâ' dhâ'ârân sè saè, bun tèmor dhâ'ârân sè ta' saè, sè bun bârâ' sala nga'-anga'an, nasè'en bherrâs pellotan, kowana kowa ghulè, jhuko'en jhuko' satè, cèngèna saè acan bujâ cabbhi. Tapè sayang seribu sayang, orèng-orèng sè bâdâ karo kèng ngabâssaghin ka dhâ'ârân sè saè. Dâpa' pas malèndhâs ondur. Justru dhâ'ârân sè ta' saè sè nasè'en bârui, sè kowana bânger, sè jhuko'en bâceng, sè cèngèna bâu, justru nèka sè bu'-rebbhu' takerbu tatambubu talabu, tarètan, sè raghep ghu ta' sè jhubâ'. Kanjeng Nabi atanya ka Malaèkat Jibril, "Jibril, dâremma orèng karo Jibril, bi' pas leburan ka sabâ' jhubâ'? Mè' sè bhâghus sè nyaman bhâi, ta' bisa rebbhi." Ka'dissa' ommatta ajunan, ya Rasul, ghi' bâdâ sè nyar-ngalanyar. Lè' siyapin binè sè halal è romana bhâi dur-onduri. Aghârâjhâng nyarè dhâghing metta. Rèng dimma, jhi? Iyâ, mon bânnè rèng Robatal, rèng dimma polè? Makana bu-ambuin la jhâ' nyar-ngalanyar. Toghuwin, toghuwin sè halal sè bâdâ è po'-compo'en dinah makè ambung. Kola ro'-toro' oca', cakang lako bhâjheng ibadah, alhamdulillah. Dinah makè ro'-kèro', iyâ, è alam dhunnya, tapè mereka mon salamet maso' sowarghâ, mereka akan lebih cantik ètèmbhâng bân bidadari, ghu'-lagghu', alhamdulillah. Alhamdulillah. Makana bu'-ibu' sè bâdâ è bâbun bâbâ, ro, sè bâgiyân ro'-kèro', kor pasekken ibadana, Sampèyan ghu'-lagghu' bhâkal lebbi raddhin tèmbhâng bân bidadari. Mon è sowarghâ ta' nemmo kancowan sampèyan nyarè ghulâ, ghi? Iyâ, mayu apa polè karo 200 makè 500, iyâ ajhuma bi' engko'. Arapa jhâ' neng sowarghâ tadâ' rèngkè' tengnga, tè? Makè la ta' ambu sakalè, adâ' pagghun ka pagghun nyaman. Allahumma shalli ala Muhammad. Adâ' carètana rèng nyarè tokang pècet kè teng-tengan è dissa tadâ'. Adâ' rèng posang tellor ajâm, tellor bânnya' è dissa. Poko'na la èajhum makè bârâmpa. Allahumma shalli ala Muhammad. Sènga', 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 jhâ' bur-lebur ka maksiat, jhâ' bur-lebur ka zina. Nèka urusan rajâ, tarètan. Nèka sesuatu sè sangat masossa ka Kanjeng Nabi, karna Nabi sossa karna tako' ommatta ta' taangko' ka sowarghâ, tako' ommatta ta' kaghibâ ka sowarghâ, tako' ommatta ta' bisa èbhâkta ka sowarghâ, terhalang oleh kabânnya'an maksiat. Na'udzubillah. Bahkan, tan-tarètan, bâdâ sè èghunting bibirra, èghunting jhilâna, bahkan sè bânnya' binè'an. Atanya Kanjeng Nabi, "Ya Rasul, ya Jibril, orèng-orèng karo mè' èghunting bibir, èghunting jhilâna, Jibril, ommatta ajunan, ya Rasul, sè kenceng ka'-mokka'an aèbba tatangghâna, sè kenceng ngacaca'an ka jhubâ'na orèng laèn, tokang fitna, tokang ghibah, tokang rasanan, tokang du-ngadu caca, colo'an malolo ta' salamet ka orèng laèn. Ka'rowa ommatta ajunan, ya Rasul, mè' bânnya'an binè'na, Jibril, pajhât palakona sè bânnya' binè'." Rè'-narè' marè asa'-sassa ta' nemmo lako adârângghâ entar ka tatangghâ. Sambi alè'-sellè', lè'-sellè', lè'-sellè', laèn dâ' polè dhungngèngnga, laèn ngacaca jhubâ'na tatangghâ. Karo mè' ghi' la senneng bhâi. Jhâ' tamècèngnga orèng sè lè'-colè'. Karo mè' ghi' lebur bhâi ngurus rombuna orèng. Jhâ' tamècèngnga dhibi', rombuna dhibi' acalatakan. Makana torè para rabu, para tarètan. Ghulâ bân sampèyan satarètanan, apapun yang terjadi di antara kita satarètanan. Torè, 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 jhâ' bur-lebur ngongkap bân mangongkit ka jhubâ'na orèng laèn. Salama ghulâ bân sampèyan ghi' aromasa padâ bânnya' sala, padâ bânnya' dhusa. Alhamdulillah. Yang terbaik, totobhin mon bâdâ tatangghâ andi' kajhubâ'ân. Lindungi mereka, nasehatin agar mereka tidak kembali melakukan kajhubâ'ân kamaksiatan. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mabhunga Kanjeng Nabi nèka berarti sekaligus ghulâ bân sampèyan mabhunga Allah. Mabhunga Allah bân Kanjeng Nabi berarti mabhunga bângatowa, ru-ghuru, tan-tarètan bhâlâ. Berarti padâ bân mabhunga abâ'na dhibi'. Makana Kanjeng Nabi lambâ' ètanya'aghi bi' orèng, "Wa man ya'ba ya Rasulullah? Pasèra rèng sè pengko cengkal ka'dinto ya Rasul?" Kanjeng Nabi adhâbu, "Poko'na dâ' iyâ la. Man atha'ani dakhalal jannah." Sapa'a bhâi tang ommat, ta' tao rèng robatal, ta' tao rèng rangdurin, ta' tao rèng tamberru, sè ro'-toro' pato ka engko' berarti jiyâ sè siap ka sowarghâ. "Wa man asani faqad aba," sapa sè mongkor, sè dhârâka, sè ta' endâ' noro' tang lalampan, berarti jiyâ rèng cengkal katthok. Jangan salahkan siapapun, jhâ' sala'aghi Kanjeng Nabi, mon ghulâ bân sampèyan ta' tasambi ka sowarghâ. Salana ta' ro'-toro' pato. Kesimpulan terakhir, tarètan, ghulâ bân sampèyan samangkèn ngaholèn bhuju', nyambhungngaghin abâ' ka bhuju', ta' cokop ghân sapanèka, sè palèng ghântheng dâ' remma ghulâ bân sampèyan sè bisa nerrossaghin parjuwanganna bhuju', lebbi dâlem urusan nyambhungnga ka Ghustè Allah, lomokka ka Allah, leppè'èn ka Ghustè Allah, nèka sè parlo ditata bi' ghulâ bân sampèyan. Pertahankan iman Islam kita, jhâ' sampè' sakadâr ghân ngakona, tapè ayo akor-akorraghin laghi bân lakona. Alhamdulillah, ca' Madhurâna, torè ngastètè ka budi, sè bhâghus lakonè, sè jhubâ' ondhuri. Sè ghi' lebur nè-bânnè nyabung ajâm apa, ayo dhuli ambu. Dhuli ambu. jhâ' nyabbhâ polè ka panyabungan, ondurin rèng-bhâreng arowa sè dhâddhi tan-sètan sakencengnga jhâghân, pas mabânnya' mènta sapora ka Allah, patao malo ka maajâna bân ka bhuju'en, patao todus ka Kanjeng Nabi, pakowa atodus malo conè, ghulâ bân sampèyan ghu'-lagghu' mon pas ta' taghibâ ka sowarghâ. Èngghi? Sè ghi' lebur ngandhu' sabhârâng kalèr, ayo, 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 dhuli ambu. Sè ghi' kenceng alèk-lèghân binèna tatangghâna, ayo, dhuli atobhât. Sè ghi' andi' tana ngamer-calamer ka bun-tabunna tatangghâ, ayo, dhuli ambu, dhuli ambu. Bi-lebbi pas èkèrèmmaghina ka na' potona è pondhuk, sè mondhuk è Sidogiri, sè mondhuk è Karangdurin, sè mondhuk è Panyeppen, Tabata, Banyuanyar. Sènga' jhâ' kèrèm bân mardhâ, sènga' jhâ' bhâdhughin apoy. Ma'lè barokana èlmona bisa èghibâ molè. Bânnya' contona, bânnya' taladhâna. Orèng sè dhân-bâdhân ngèrèm na' potona è pondhuk, pahèbâdhin pottrana sampèyan è pondhuk. Molè! Jhâ' arep barokana tè mon dhârâka iyâ, kola ta' èpotel cèthagghâ ma' nontong. Ongghuwân. Rè'-bârâ' rèya bâdâ orèng rè Bhângkalan. Palèng sakitar 4 taon, 5 taon ka mangkèn, nangès ka compo' ghârâ-ghârâ na' potona. Sangodâ'ân mondhuk 3 taon, satowa'an mondhuk 5 taon. Mon ghi' awwal saè, akhlak tatakramana aobâ, bhutul ghântheng kèyaè. Ghân taon bâri' ka'ènto pas laèn. Bahkan kèngèng samènggu dhâri samangkèn. Molè ta' èpangghi bâktona lè temmo dâpa' ka compo'. Ghân ghulâ takerjhât molè dhâri kennengngan adhâghâng. Èentarè, "Mè' molè, Cong." Bânnè mènta sapora, bânnè neng-enneng. Ta' napa ca'na ghulâ, pas èkowa, Pa'. Ya Allah, ta' satowa'an, ta' sangodâ'ân padâ. Dhâddhi dhân ghulâ aromasa pegghel, èngala'aghin lo-palo bi' dhân ghulâ è tokola. Abâ' mè' pas jân siap. Adhu, todus orèng dhân ghulâ mon pas akèkèt, pas atokar bân na' poto. Nyorot dhân ghulâ kèyaè nangès. Ya Allah, mè' sakadhi ka'ènto na' poto abdhina. Dhâddhi ghulâ mator, tarètan. Engko' yakin, pesantren tidak akan pernah mendidik sesuatu yang tidak baik. Ghuruna ta' kèra morok sè ta' bhâghus. Berarti mon na' potona bâ'ân asal ghus-bhâghus, asal cè'-beccè', pas dhâddhi tan-sètanan nga' satèya, bâ'ân sè parlo kontrol. Apa sè èpakannaghin ka na' potona? "Bhunten, Kèyaè," can. "Enjâ' ko' ta' parcajâ, èondhuri bi' ghulâ sampè' 10 mennit." Ternyata dhing pon ghulâ abâli ka langghâr. Ya Allah, pas aberruy nangès, kèng terpaksa, Kèyaè, kèng kapèpèt. Apana? 3 bulân tapongkor, Kèyaè. Bân taon adâ', Kèyaè. Dâpa' kèrèman abdhina ta' neggu' pa-ponapa polè. Entar ka tatangghâ jhubârâ' ka tèmor, èotang ampon la ta' mangghi. Terpaksa otang pèssè budhu, Kèyaè, kèrèmmaghi. Lah! Lah, perrèyan! Pèssè budhu! Bhâdhukaghi ka na' potona! La talumuni wa lumu anfusakum, jhâ' nyala'aghi engko' kakè. Sala'aghi na' bâ'na dhibi'. Ajârèya perrèna mon na' potona bhâdhughin mardhâ bhâdhughin apoy. Ella ta' kèra abit. Mon terro bârâssa na' potona, mon terro parèng bhâjhrâ bân na' potona, ayo segera bertobat kepada Allah. Jangan pernah ulangi kembali. Nèka conto-conto. Masa' ghulâ bân sampèyan senneng andi' poto-poto model nga' panèka? Sekaligus bhuju'na ghulâ bân sampèyan, bângatowa ghulâ bân sampèyan sangat ta' ridha, sangat ta' rela, sangat ta' senneng mon andi' poto-poto panèka kalowar jhâu dhâri ghâris-ghâris lalampana bângatowa. Dina makè ta' soghi, tarètan. Kola ken-sekken ibadah, kola ghus-bhâghus akhlak bân tatakramana. Odi' pas ngeppas, odi' kop-cokop ta' masalah. Hidup sederhana itu lebih baik daripada kaya raya tapi tercela. Naudzubillah. Sè palèng akhèr, padâ bân Ra Izzuddin ghellâ'. Ayo, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Ayo tunjukkan bahwa kita adalah seorang muslim yang baik. Jhâ' karo akoh iman Islam, tapi kita buktikan, kita buktikan, tunjukkan kepada siapa pun neng khalayak ramai neng è dhunnya panèka bahwa kita adalah seorang muslim yang baik. Iyâ dâ' iyâ, tegakkan ibadah sholat, paghânteng akhlak bân tatakramana. Sè nomer dua, "Wala tafarraqu," satarètanan tetap rapatkan barisan. Tunjukkan bahwa kita betul-betul bersaudara, pakompak, pasampak, paakor, parokon. Jangan bercerai-berai. Ayo, kita akan sukses bersama, kita bahagia bersama, kita sejahtera bersama. Termasuk pangajiân samangkèn. Bânnè polana kèyaè, bânnè polana Kè Izzuddin, bânnè polana Kè Khairon Zaini, bânnè polana Khairul Mufid, bânnè. Kita bersama panèka sè pas sukses. La hadir kèyaèna nyo-ronyo, kèng sampèyan ta' dâteng pakoro karè lama'an. Sapa sè ongghâ ka attas pangghung? Ngolok ka salam ka sapa? Ta' kèng ta' bârâs kèyaè. Makana ta' ollè. Sènga', marè pangajiân panèka ta' ollè bâdâ tongka', ta' ollè bâdâ dâi. Ta' ollè bâdâ sè nyol-manganyol. Mon ta' kèng karana engko' pangajiân ta' kèra sukses, jhâ' wa matowa. Mon karo bi'-dhibi'ân ta' kèra dhâddhi jhâ' lalakon. Allahumma shalli ala Muhammad. Molaè sè nyombhâng bân sè ta' nyombhâng. Kor la mendukung, kor la ta' la nyala, berarti sampèyan juga ikut mensukseskan dâ' acara nga' panèka. Alhamdulillah. Sala la ta' nyombhâng, ta' hadir, paghi' bânnya' bhânta nè-bânnè. Ajiyâ nyamana panyakèt. Makana ghulâ rang-terrangan saos ma'-jhâma' tor-mator tarètan, agar kita tetap menjadi umat yang dibanggakan bân Rasulullah, agar kita tetap dhâddhi santrè-santrè sè pagghun èkabhunga bân ru-ghuru kita, agar kita dhâddhi na' poto-na' poto sè ongghu-ongghu èkajembhâr, èkasenneng bân bângatowana bâng-sèbâng. Amin ya rabbal alamin. Sapanèka tarètan sè bisa èatorraghi, kèng cè' lessona. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè barokah manfaat. Mandhâr moghâ dhâddhi jhâlân fajrâ salamet dhunnya akhèrat. Tapangghina apolonga samangkèn panèka mandhâr dhâddhiyâ tandhâ bahwa kita bhâkal rombongan ghu'-lagghu' ka sowarghâna Allah. Abingkèng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapanèka nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessa. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.